21-мӗш ӗмӗрте нуша курма шутламанччӗ пӗлтерме васкаҫҫӗ хӑйсен шухӑшне Вӑрмар районӗнчи Тикеш ялӗнче пурӑнакансем. Ҫурла уйӑхӗнче ҫул тӑвакансем килсе кунти урамсене пӗтӗмпех ватса пӗтернӗ. Халӗ техника та, ҫуран ҫынсем те ҫӳреймеҫҫӗ. Тӑвӑлса ҫитнӗ шанӑҫа ҫухатнӑ Тикешсем патне эпир те ҫитсе килтӗмӗр. Пурӑнасса лайӑхах пурӑнатпӑр-ха эпир. Начар темелле мар. Газ туса пачӗҫ, шывӗ пур пирӗн килте. Сывлӑхӗ пур тесе каламалла ӗнтӗ хамӑрӑн хальлӗхе. Ҫамрӑк-ха эпир, пирӗн пурӑнмалла та пурӑнмалла. Пиллӗксене сӗт пама. Пиллӗк иртсе 20 минутра сӗт килет пирӗн чиркӳ кӗтессине. Вот ҫакӑнтан шыва путса ларас мар тесе хӑяккӑн-хӑяккӑн аран сӗт пама кайса килетпӗр. Пурӑнмалли 20 ҫул сывлӑхӗ те пӗтрӗ пулин те. Ҫапла Тикеш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Валентина Питерова кунсерен ик алла тулли сӗт бидонӗ йӑтса тӑвалла пылчӑк ҫӑрса хӑпарать. 400 ытла киллӗ ялта Ленин урамӗ чи пысӑккисенчен пӗри шутланать. Ун тӑршшӗ нумай-и сахал-и пӗр ҫухрӑма яхӑн. Паян ял ҫыннисене урам варрипе тӑсӑлакан вӗҫсӗр-хӗрсӗр шырлан шӑпи пӑшӑрхантарать. Резина атӑсӑр кунта аякка каяймӑн. Ҫакӑнта халь если кӑна хупласа хӑвармасан ҫуркуннехи шыв ҫак ҫӗмӗрсе тухса кунта питӗ пысӑк ҫырма пулать. Ҫак ҫырмана вара кӗперсем тумалла пулать ӗнтӗ кашнин патне ҫӳреме. Вот ҫав питӗ пысӑк проблема. Ҫул ҫине тухсан йӑванса каймалла. Туясӑр ик туясӑр утаймасть. Онна пушар пулас пулсан пушар машинисем кунтан никам та нигде анаймасть. Ни скорый помощь килмест. Пирӗн бабушка нужно сакӑрӑн пӗрре. Ӑсӑ кам килсе пӑхать? Пара пирӗн километр сусан уттармалла тем пек. Хамӑр утаймастпӑр, кунта вообще утма ҫук. Кунта вара пушар машини те, ытти техника та иртсе ҫӳресси иккӗленӳллӗ. Куҫ умӗнчех ҫӑмӑл автомашина лачакана анса ларчӗ. Ӑна кӑларма туслӑ пурӑнакан кӳршӗсем пулӑшрӗҫ. Тахҫантанпах кӗтнӗ ҫула юсама ДРСУ 5 подряд организацине шанса панӑ. Вот паянхи куна ӗнтӗ хӑвӑрах куртӑр та мӗнле кӑрӑтты ҫавӑнта ик урампа. Хӑйӑр хунӑ, хӑйӑрӗ вот веҫ шӑрӑнса пӗтрӗ. Эрнипе вот кашни кун шӑнкӑрлавасах тӑнӑ. Вообще тытмасть телефонне. Пирӗн вара подряд организацин ертӳҫи Ольга Георгиева патне шӑнкӑравласа тухма май килчӗ. Ӗҫсене вӑхӑтра пуҫласа малалла тӑсаймарӑмӑр, мӗншӗн тесен вӑхӑтра материалсем илсе хатӗрлеймарӑмӑр укҫа йывӑрлӑхӗ пирки. Тикеш ялӗнче ӗҫсене 15-мӗш декабрьсенче пӗтерме тӑрӑшатпӑр. Контрактпа килӗшӳллӗн строительсен Ленин шкул урамӗсенчи тата Кудрявцев тӑкӑрлӑкӗнчи пурӗ 1184 метр ҫула раштавӑн 7-мӗш тӗлне хута ямалла. Ҫула контрактпа пӑхнӑ вӑхӑт тӗлне туса пӗтерессе патшалӑх енчен ҫирӗп тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Раштав уйӑхӗн 7-мӗшӗнчен пуҫласа вӗсене кашни куншӑн штраф тӳлеттерӗҫ. Сӑран атӑпа асфальт ҫулпа кунсерен утакансене, паллах, ял ҫыннин нушине ӑнланма хӗнтерех. Ҫапах та шанас килет. Ҫутӑ малашлӑхра мар, ҫитес вӑхӑтрах Тикашсен те, республикӑри ытти вун-вун ялта пурӑнакансен те такӑр ҫул ырлӑхне курасса.